wa 7 mwaka wa 2023, na ĩndĩ syũngamĩte saa 3:30 Kamondele, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka mũno mũno vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Ngũnengete mwanya na ĩvuso ya kumya mawoni ĩũlũ wa maũvoo ala ngũnengeleelya mũno ma maandamano ma Azimio, vala atongoi vaa Ũkamba ala me nthĩnĩ wa silikalĩ ala anyuve maisye vai maandamano makatwaĩwa Wakatatũ, Wakana na Wakatano. Nayo Azimio ĩwetie kana maandamano no nginya matwaiwe Wakatatũ, Wakana na Wakatano, silikalĩ ĩkwenda na ĩtekwenda. Maũtũmani asu mooka kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na ĩndĩ nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye yonthe. Na ĩndĩ katwambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na ayumbe ma Kenya Kwanza Ũkamba kũkany'a Azimio ĩũlũ wa maandamano vaa Ũkamba. Ene nthĩ Masakũ kwenda ala meũthi maandamanonĩ ma Azimio methĩwe na ũĩ mũno. President Ruto anewe ĩvinda athũkũme mwene nthĩ, easya ũu Victor Munyaka. Na ene nthĩ 6,000 kũwetwa ta maasyaa thayũ kĩla mwaka kumana na ũtũmĩi wa mbakĩ. Vilingi wa maũvoo. Yu nĩnaũkethya na naũthokya nĩũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Teresia Mwende alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twambĩĩe. Tũyĩtĩkĩla ĩngĩ ikw'ũ na wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ mũthanganĩ wa kaunti sitũ syonthe itatũ sya Ũkamba. Ii ti ndeto syakwa, ĩndĩ nĩ wasya wa ateti asakũe kuma ĩlembetanĩ yĩĩ ala me silikalĩnĩ ya oyu, ala maweta nĩmeyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya nĩmasiĩĩa Azimio yĩtwaĩĩsya kĩla kĩnoonekie Wakatatũ mũvĩtu isionĩ sya Mũlolongo kauntinĩ ya Masakũ, vamwe na mũsyĩnĩ wa Masakũ, Emali kauntinĩ ya Makueni, na mũsyĩnĩ wa Wote, vala wasyo wa kĩtai ũnakũsĩĩwe ĩvindanĩ ya maandamano. Wasya wa ayumbe aa ũyũka ĩvinda yĩ Azimio ĩkomanĩte ũmũnthĩ yathingĩlĩte kana vai kũsyoka na ĩtina na maandamano me o kw'o Wakatatũ kũvika Wakatano kyumwa kĩ. Benjamin Mwaka nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Kumanwa na wanangĩko wa malĩ na ikw'ũ maandamanonĩ ma Azimio ala manakũsĩĩwa Ũkamba Wakatatũ kyumwa kĩĩ kĩvĩtie, yu wasya wa ateti ma silikalĩ kuma ĩlembetanĩ yĩĩ nĩwookĩla kwĩ ũmũnthĩ. Nthĩnĩ wa kĩkalo myakonĩ ya mbunge, ateti aa nĩmaweta andũ manakuiwe kuma mĩtaanĩ kĩvathũkany'o ya mũsyĩ wa Ilovi moke kwananga na kũvĩngĩĩsa mĩkalĩle ya mũuo Ũkamba. Andũ ala manoowaiwe kenda, mũonza katĩ woo nĩ Akamba. Twenda kũkũlya ĩ, andũ mooaa andũ ĩ, methĩa makwata kyaũ? Nĩtũmanyie kana oyu mendee kũyũmbany'a nĩ kana mathi makavĩvye kũndũ kũla kũngĩ manatialilye. They must learn, they must be warned that it is not going to be business as usual. Mũndũ ũla ũvangĩte aamũke oke maandamanonĩ, aume kũu Ilovi, athi Ũkambanĩ witũ akanange soko sitũ. Mũvangĩte mũĩvĩtwe andũ 100, mwĩmanya soko isu syĩ andũ ngili siana ũndũ ũna, na soko isu twĩtavya mwene nthĩ asũvĩe malĩ yake, na mwĩ surround wa, we are going to deal with you squarely. Na tũyaĩle kwĩtĩkĩla wĩse kwĩthĩa mũtumĩa ta Raila atw'ĩke nũkũorganize ithyĩ twanange syĩndũ sitũ. Nĩmonie Ekũyũ mayananga syĩndũ syoo, nĩmonie angĩ mayananga syĩndũ syoo, Akalenjin na kabila ingĩ syananga syĩndũ syoo. Ĩkatw'ĩka ata twĩtĩkĩle ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba tũke twetewe andũ manange syĩndũ sitũ? Na yu no kana kũĩkĩĩthya ndaĩa ya mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba ya mũuo nĩyalũmĩlĩĩlw'a, nĩmawetwa mayĩthĩwa ngewa ya maandamano aingĩ ĩlembetanĩ yĩĩ, na nĩmeyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya kwĩna mũuo, maviasala na ũkui syonthe nĩsyaendeea kwa mũuo o ta kĩthĩo. Na Raila aumana na Ũkamba witũ kwa ĩvinda yaasa, ũthyũũkĩtye mwana witũ, ũkamũthyũũkya, ũkamũthyũũkya. Nĩvanavikie 2022 wa mandani wa nzĩ ĩvetange. Ĩvetange ndĩkatw'ĩke nũmandani 20, ĩtw'ĩke ũthi yu wanangany'e kĩla twĩ nakyo, tũyĩũkwatya ũu. Ithyĩ tũkwetye maendeeo, na ũivetange Ũkambanĩ witũ, tũsukume maendeeo twĩ na William Samoei Ruto. Ethĩwa nĩ maandamano, nĩ sawa. Andũ ma Wiper nĩmeke maandamano. ta ala maneeĩ Kathianĩ. Ĩndĩ kĩĩ kya kũnengwe mbesa na andũ angĩ makomboewe, makomboethw'e kavila ingĩ syũke kenda Ũkamba kwonekane nĩkwĩthĩawa na maandamano, syũke kwananga kĩsio kitũ. Kĩu nĩtũkyonie na tũkyonee vaasa. Na nĩkyo kyatuma tũkumalũka tũneena, na tenda kwasyo kĩĩkĩka ĩngĩ. Mũtinda na mũkũndũ nũkũndũkaa. Na tũtindĩte na andũ ma kwĩkya mavia, andũ ma kwĩkya mavia, Mũkamba mũndũ wa mũuo, ũkethĩa atĩ nũkwenda ũvundĩsw'a kũkũndũka. Kwoou nĩendaa nĩkũlya Akamba, nũndũ nĩtwĩsĩ kana watinda na mũkũndũ nũkũndũkaa, mũiketĩkĩle kũkũndũwa nĩ Raila, mũtw'ĩke andũ ma kwĩkya mavia. Ayumbe aa meweta yĩĩ nĩ ĩvango ya ateti ma ũlei Ũkamba kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi wa silikalĩ ya oyu ĩlembetanĩ yĩno, o ũndũ ũmwe na nthĩ nima. Ĩngĩ nĩmaweta maandamano aa mavanĩĩe kwananga ũkwati wa ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba kwa kĩlungu kĩnene. Na ethĩwa ve mũmbunge ũvangie kũthi kwĩka maandamano, athi akambĩĩe kwake. Ethĩwa nĩ mũmbunge wa ngalĩko ya Mwingĩ, athi akambĩĩe kũya kwake, atambĩte kũthi kũla kũngĩ kwĩ andũ ala angĩ makwenda mũuo. Kĩtumi kĩla tũũthũkũma na silikalĩ nĩ kwĩthĩa twenda twetewe maendeeo. Twĩamba kwĩthĩa twenda, nĩtũkwĩtya kĩw'ũ, nĩtũkwĩtya masilanga, nĩtũkwĩtya sitima, nĩtũkwĩtya twĩkĩwe mavalavala ma lami, na twĩtw'ĩka aĩ andũ aa namo me ngalĩko ĩno ĩngĩ menda mavĩvye, nũndũ wa kwĩthĩa menda kũkethw'a. Ithyĩ ta andũ ma Mombasa Road, kuma Mũtitũ wa Ndei kwĩsĩla Kambu, Machinery, Kibwezi Town, soko witũ wa Mbũi Nzaũ, soko witũ wa Kĩunduanĩ, Makĩndũ, kwĩsĩla Emali, Sultan, mpaka Mũlolongo, kwitũ kũyuaa, na twĩsaa lelũ wa Mombasa Road. Na kũu nendaa ũkũlya andũ maitũ, mũiketĩkĩle kũkengwa, mwanange vala ithyĩ tũkethaa na vala ithyĩ twĩsaa. Maandamano mavĩtu manaakie ndala mitaanĩ ya Mũlolongo na Kitengela kaũntĩnĩ ya Masakũ, mũsyĩnĩ wa Emali, lelũnĩ mũnene wa kuma Mombasa kũka vaa mũsyĩnĩ Ilovi, na mĩsyĩnĩ ya Masakũ, o ũndũ ũmwe na Wote kũya kaũntĩnĩ ya Makueni. Ti maandamano ma syĩndũ itheeye, nĩ silikalĩ ĩnĩenda kwoswa na mũango wa ĩtina, nũndũ nĩmasindiwe na menũka. Yu maendee na ũmantha nzĩa ũndũ matonya kũovatani silikalĩ na nzĩa ya andũ. Kwoou nĩtĩsĩ kĩla maendeesye nĩ kyaũ. Twenda ũmũasure kana nĩtwĩthwa tũmweteelete, na tũmweteelete mũno kwa vinya. O na mwooka mwĩ 500, manyai twĩthwa tũmweteelete. O na mwooka mwĩ 1000 kĩla soko, manyai twĩthwa tũmweteelete. Na ũla mũndũũme natate. Na ningĩ tũneena na Alamisi matata Jumatano. Tĩkata tĩkasisya ĩ. Kyo kĩĩ tũneena, tĩneenaa kyaw'o ĩ, kana tĩneenaa story. Alamisi nĩw'o tĩkasũngĩa na makũlyo aa tũkũlany'a suo makĩtata Jumatano. Makĩtata na Alamisi, tĩkasũngĩa na Yumaa. Kenda wĩthĩe mũndũ akakilya suo ũngĩ akwĩwa, thi Ũkambanĩ. O na ethĩwa wanengwe 10,000, ũkete thokoa, ũkwĩthĩa ndũvindĩtye ũtia mwenyu, ũkete thokoa Ũkambanĩ. O na wĩ o vo, wasya wa ayumbe aa ma Kenya Kwanza kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ũendee kwĩw'ĩka wĩ mũkalĩku ũu, ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio One Kenya nĩyathingĩlĩla kĩo kw'o na ti kĩteu, na kana Wakatatũ ũũ ũkĩte nginya Wakatano no nginya kathaiw'e. Vala maineena ĩtina wa ũmbano wa ayumbe moo kwĩ ũmũnthĩ, maweta kana maandamano aa ma oyu ti kaũ wa silikalĩ na ateti ma ũlei, ĩndĩ ũvanĩĩe kũuna mwene nthĩ wa kawaida kwa vanene nthĩnĩ wa kũsukumĩĩsya ngalama ya mĩkalĩle ĩtheew'e. The conflict that we are experiencing today and that we will experience on Wednesday and Thursday and Friday is not a conflict between Kenya Kwanza and Azimio. That conflict happened on the 9th of August, and we won it. Yes. The conflict that we are going to experience on Wednesday, Thursday, and Friday is a conflict between one William Samoei Ruto and the people of Kenya. That's what's happening. I was really surprised to see Honorable Ruto calling honorable members and telling them to go and mobilize their people, their constituents, to fight us. Actually, I would say I am ashamed on his behalf, because the people from those constituencies, some of them are suffering even more than people in constituencies represented by Azimio. And let me tell you what will happen on Wednesday. And I'm not a prophet, but I can foresee this. Any member of parliament, any leader from Kenya Kwanza who dares to stop their people from saying they are starving. That's what people are saying. We want food. That's what they are saying. Any member that dares stop his people from saying that, then that member will be forced by his people to say other things. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin na Mwaka. Aya, na ĩndĩ nĩwaĩw'ĩa ateti asu ma Ũkamba ũndũ maneena na ũkalĩ mũno ĩũlũ wa maandamano ma Azimio, mayasya vai maandamano maotwaiwe, na ĩndĩ nĩweew'a mbaĩ. Nĩnĩsĩ kwĩ andũ mokũlya Imatano nĩ ĩndĩĩ, na ĩndĩ Alamisi nĩ ĩndĩĩ, na Yumaa nĩ ĩndĩĩ, wa katatũ, wa kana na wa katano, maandamano ala mavangĩtwe nĩ Azimio. Tũsonge na mbee. Kavinda ka Azimio maminĩte na kwĩyava kũtwaĩĩsya maandamano wa katatũ nginya wa katano, nayo silikalĩ ĩkaleana namo vyũ. Yu amwe ma ene nthĩ ma kaunti ya Masaku nĩmaweta kana ve vata wa mwene nthĩ ethĩwe na ũĩ mwingĩ kavindanĩ kala ũkwosa matambya ma kũlika maandamanonĩ. Ĩngĩ, aa nĩmenda atongoi mevatane na ndeto itonya kwongela kĩmena vaa Kenya, ĩndĩ atongoi maĩle ũneena ndeto sya kũkwatany'a ene nthĩ kũola mũaanĩko ũla wĩvo. Kavindanĩ kau nĩmaelesya kana mena wĩkwatyo mũnene vyũ kũkwata ũsyao mũseo kumana na maandamano aya ma Azimio. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Na ene nthĩ aya kuma kauntinĩ ya Masaku, no nginya ene nthĩ methĩwe mayosa matambya onthe ala meũnengwa na atongoi kĩvathũkany'o na ũĩ mwingĩ, maikese ũlika maũndũnĩ matamatethya ĩvindanĩ yĩĩ kũendeea na ũkũsĩ wa mĩatĩanĩo na ngusanĩsyo sya ũtongoi kana ũteti. Kyu kĩla ndonya ũmũtavya, tũekanei na ndeto sya kũthotheana sya mbaa kaũ. Ĩla wĩwa nĩ mũndũ, umaalũka ũandamane, kwekũlya wĩandamanĩa kyaũ we? Nĩ sawa, nĩtwĩw'ĩte avinyĩĩku, lakini ĩla twaandamana, kĩla tũũmantha nĩ kaũ. Tũikatate kũkengwa nĩ mũndũ, tumaalũka tũi tũkaandamane, kĩu ithyĩ twalea. O na kwĩthĩwa ngalama ya kĩmĩkalĩle yĩ ĩũlũ, kĩla maweta nĩ kana mĩũngamo ya ndongoi nene vaa nthĩ ĩno ya Kenya nĩtonya ũtia mwene nthĩ kĩthamanĩ, na ethĩwa mwene nthĩ nake evingũa matũ vate metho, nũtonya kũũmĩa kana kũlika vandũnĩ ũtetethya. Ve ũmwe ũkwasya, "Ndisyoka reverse," na ve ũla ũkwasya, "Nake ndesyoka reverse." Yu, tũtonya kwĩka ata katĩ wa andũ aa elĩ? Nũndũ kĩla mũndũ asya, "Ndesyoka na ĩtina." Yu, nithyĩ tũũkw'a, nithyĩ tũkũũmĩa. Na nũndũ tũyũmĩa, yu ta notha vetha vaa tũilye, notha ve mũndũ ũkomie oou, na akĩlĩte kwĩyũmĩĩsya, akomie oou. Kwoou tũsisyei mũno, mũno, mũno. O na ĩla kwĩ maandamano, tũsisye, nũndũ kĩndũ kĩĩ kĩkũtũvinyĩĩa, na nĩkĩtũvinyĩĩte o mũno, o mũno, o mũno, nĩkĩtũvinyĩĩte. Na wasisya, nũkwona kĩla Mũkenya ũtembeete nĩ mũnou, na nde na vinya, nĩkwĩthwa nũthũkũma mũno kũkĩla kĩasi, na kĩla ũkwata nĩ kĩndũ kĩnini mũno kĩtĩanĩa mavata ala twĩ namo ithyĩ ta Akenya. Kĩla nyie ngwenda ũkũlya no kĩĩ, kaũndũ aka na kaũ tiw'o suluhisho ya nthĩ. Yu amenda ndeto ila siũneenwa na atongoi syĩwe sya kũsũvĩa mwene nthĩ, ĩndĩ ti kũtelemya, kũthothea kĩmena, kana kũingĩanĩsya ateti na ene nthĩ, na kũthonga nthĩ ĩno ya Kenya nĩ thĩnanĩ mũnene wa ngusanĩsyo ikonetye ũtongoi. Tũsisye na vinya wĩthĩe ndeto ila tũũneena ti ndeto ĩvw'aa ta ĩkĩlĩte mũvaka wa ngoo ya mũndũ, nũndũ ĩla ũũneena ũitavya mũndũ to mũkomandi. Nake mũndũ ve ũndũ wũmbĩtwe nĩ Ngai, no ũndũ ũmwe na kũkomandi, no ũndũ ũmwe na kwenda ũkita na kĩkoyo ũkyene metho kwa metho. Ndeto ila syaĩle ĩtha yuma kanyw'anĩ ma atongoi maitũ nĩ ndeto ya mũuo, nĩ ndeto ya maendeeo, nĩ ndeto ya ngwatanĩo, na nĩ ndeto itonya kwaka nthĩ yitũ ya Kenya. Kĩla kĩũneenwa nĩ ũtongoi wa Kenya, mũsumbĩ easya ndauma vau na ndambandũka, aũngamĩte vau. Na wasisya andũ make ala me vakuvĩ nake, yu ta minista ũneenie yo asya akatũma kĩkundi kaikũkita ala mekũandamana. Ũsu nĩ mũndũ waĩle mbee ya mbio kwatwa na asikatĩwa, nũndũ aketye kũkitanĩthya Akenya. Nake Raila aũngamĩte na mũndũ wa nthĩ. Kwoou Raila twĩmũũnga mũkono 100%. Mawĩa vamwe ma ene nthĩ nĩmaweta kana mena wĩkwatyo mũnene wa kũkwata ũseo mũseo kumana na maandamano ala methĩĩtwe maitwaĩwa na ala mavangĩtwe kũtwaĩwa. Ĩndĩ ethĩwa meendeea na ũtwaĩwa kwa nzĩa syaĩlĩte sya kũtetea mwene nthĩ ũla ũkũnĩkĩte mũno nĩ ngalama ya kĩmĩkalĩle katĩ wa maũndũ angĩ. Maandamano aa maendee ũu, nyie nĩngwona maisyaa matunda, nũndũ no nginya yu twĩtĩkĩle kĩla tũũmũtavya, nũndũ nĩwatwathie na ndũtonya kwatha kana mũkate na kaũkũlya mũkate ũikavũa. Na tondũ maandamano maendee, Asikalĩ ma Ruto nĩmaendee na ũvũa andũ mana, nũndũ wasisya mũthenya ũla twaĩ Masakũ, twakilye tũũngamĩte, twakĩta ũvindũa ĩtia ngasi yĩkw'a na asikalĩ vate mũndũ wĩna thĩna na mũndũ ũla ũngĩ. Kwoou asikalĩ ma Ruto eka ũmatũma makimange andũ. Kwatĩwa, nasya vasembwe nũndũ-ĩ, ava vandũ vaa ti vaseo. Nasya vandũ vaa vasembwe nũndũ vandũ vaa ti vaseo. Vandũ vaa ti vaseo. Nũndũ kiki, ũndũ vambata, ũndũ vasembetwe, vambata, maandamano asu maendaa ngou. Wona maũndũ asu mambĩĩa ũseũvanga. Ĩndĩ wona valeela kidogo, nĩtwathela. Amwe ma aya maendaa ndongoi ila syĩ ngalĩkonĩ ya ũlei syendee na ũsukumĩa silikalĩ na ikese kũũngamya mĩatĩanĩo kenda kũtetea mwene nthĩ o tondũ methĩĩtwe maiweta. Na kĩla mwananchi nũkũlalamĩka. Kwoou nye, nĩngakwatie ũtw'a. We Laila, baba vala ũĩ, kota ĩkanda vau vyũ, ndũemea vu. Ngewa ĩno ya kwasya sijui nini, nini, nini. Aa, hiyo upuzi, upuzi, ujinga, ujinga hatutaki. Baba, endelea na maandamano mpaka tupate haki yetu. Atwĩie nũkũtũshughulikĩla, atenda ũtũshughulikĩla nĩkĩ? Ithyĩ tũinoie, na yu twamina ũnoa-ĩ, o na yeng'oi ya noa yĩũtheelaa. Kwoou-ĩ, nũndũ nĩtwĩkisye mĩtũngi nthĩ. Ndini ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ndũtonya kwatha kana mũkate na akaũkũlya ũikavoa. Ũsu nĩ mwene nthĩ ũmwe kuma ngalĩkonĩ isu sya Matũngũlũ. Nĩ mũvea mũno mũndũ ĩ Boni. Twĩ o maũndũ meũkonia maandamano nĩ kana ũla ũnaĩ mũyumbe wa Machakos Town, Doctor Victor Munyaka, nĩwenda Akenya manenge President William Ruto ĩvinda ĩanĩu ya kũthũkũma na kũeka kwĩkonia maandamanonĩ ala ũkũweta ta ma wanangĩko. Munyaka eweta kana nĩvatonyeka ngalama ya mĩkalĩle ĩkatheea ethĩwa ũkalĩko wa ũlei nũkũeka ũtwaĩĩsya maandamano na kwĩtĩkĩla kana ĩvinda ya ũteti nĩyathelile. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Hebu mnionyeshe, mniambie mmekataa, mmekataa maandamano ya vita. Ũla ũnaĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masaku, Doctor Victor Munyaka, ndaneena mbee wa ĩkomano vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, nĩwakũlya ene nthĩ mevathane na maandamano ma kũete wanangĩko, ndaumbũla kana maandamano ta asu timo mesa kũete ũsũngĩo wa ngalama ya mĩkalĩle, ĩndĩ kũĩmĩa mũuo na kũendeea kwĩkala kwa ũũmwe nĩkw'o kwaka ũkwati wa nthĩ ĩno ya Kenya. Ni sehemu ya amani. Kutoka zamani sana, hatuna historia ya vita. Kwa hivyo, wakati watu wanaandamana, waandamane kwa njia ya amani, vile katiba imesema. Lakini si njia ya kuumiza wengine na kuumiza mali ya wenyewe na kufanya biashara zifungwe. Sisi tunauliza wale wanaandamana wafuate sheria na wafuate katiba vile inasema. And everybody has a right of demonstrating, including watu wa motorbike. Wakiwa na shida wanaweza kwenda kwa DC wale wa complain, lakini kwa njia ya ukweli, si ni sawa sawa? Kwa hivyo sisi watu wa Machakos hatutaki mambo ya maandamano ambayo itaharibu Machakos yetu. Nataka niulize wenzangu hapa Machakos, nyinyi mnataka maandamano ya vita ama mnataka nini? Mnataka ya vita? O kavindanĩ kau ndakũlya ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya maendee na ũnenga mũsumbĩ ĩvinda yĩanĩu ya kũlũnga maũndũ na kũthũkũmĩthya mĩvango ĩla ĩnayo ya kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Yaani, ona kwendanĩ kwa Ngai, nyie nĩkũlasya andũ ma Masakũ. Nũndũ kana kaisyawa oyu na kaimĩsya maeo na kaitembea kwa ndaĩa ya Yesũ Klĩsto. Tũikethukĩĩsye propaganda ningĩ, tũnenge William Samoei Ruto o mwanya. Nĩsĩ nĩ kũthũku, na nĩsĩ kana ona maandamano ala maendee Kenya, already ti mũtumanu nĩwĩw'ĩte. Anewe mwanya tũlilye twĩvika mwaka ya kelĩ, wa katatũ. Ĩndĩ maũndũ metha maendee naitũ tũwĩkĩa pressure ĩkenda syĩndũ syendee na kũthea, nũndũ nĩnĩsĩ syĩndũ syĩ ĩũlũ. Ndamakũlya amũika o namo maikese ĩtĩkĩla kũtũmĩka naĩ na ateti amwe kũthamĩĩw'a kũndũ na kũndũ kũendeea ũtwaĩĩsya maandamano, ndaumbũla kana kwĩka ũu nĩ ũvathũkanu na mĩao. Tafadhali, mũiketĩkĩle mũndũ umĩte kũasa wamanyie kwananga kwoo, oke kũũ kwananga Masakũ kwitũ, kana ti w'o? Nũndũ no ũndũ ũmwe na nyie nũke kwananga Masakũ, na ndienda vaa kwakwa mia, ndiĩkala vo ndanangĩte. Keka nĩ kwananga Masakũ, nakwa nĩende vaa kwakwa nĩende kakinyangĩ ioo ila syĩ vo. It means that nũndũ naithyĩ tũisyoka ĩngĩ twanzie kwaka ĩ Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Mũtongoi wa kyama kya NARC Kenya Mwandu Martha Karua nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla waweta tawe ũkwothothea nduuthĩ kĩsionĩ kya Mount Kenya. Karua eweta kana President Ruto aendee na kũkitanĩthya atongoi ma kĩsio kĩĩ nĩ kana kũvalaany'a maandamano ma Azimio ala maendee na kũtetea mwene nthĩ. Aiweta kana kĩĩ kĩyĩsa ũtuma maleelya mũũngamo woo. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Laikipia, Nderitu Muriithi, aimwenda President Ruto athũkũme wĩa wake wa kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya ateũtũla atongoi angĩ mũtĩ. Are not only unwarranted, but are unacceptable. It is notable that Ruto has not called on any other community to rise against each other, except the residents of Mount Kenya, where his regime precipitated an attack on the Kenyatta family farm, Northlands, and has led sustained unjustified attacks on the former president, while calling on the leaders of Mount Kenya to rise against each other. To William Ruto, in Mount Kenya region, the leaders and the entire population must be kept at war with each other to distract them from focusing on and defending their interests. The profiling of Mount Kenya youth as Mungiki must be seen in this light. It is but an excuse to unleash state-sponsored execution of our youth, which as Kamwene we shall not allow. And I have only one little point to make to all of you and to Kenyans. You see, you can insult Nderitu, you can insult Munya, you can insult Kioni, but I'm quite sure it does nothing to bring the cost of fuel down. You can call us names, it does nothing to fix the economy. And frankly, when you see people insisting on insulting others, it's because they are bankrupt of ideas. You can try and blame Uhuru Kenyatta or blame Peter Munya or blame Wa Iria, but you claim to be in office, and the purpose of that office is to fix this economy. Do it and let Kenyans enjoy their constitutional rights. Thank you. Unakaa kwa ofisi ambayo anazunguka saa yote. Na ĩndĩ mwanyanĩ ũsu twĩthi ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Ndaendete, kanĩsisye maũtũmani maku, nũndũ nĩona me o maingĩ mũno mũno maũtũmani meũkonia maandamano. Ve mũndũ wĩtawa Benjamin Mũthanja, ĩno nĩ ngalĩko ya YouTube. Mũtongoi TV Stock FM Official. Kiongozi huchaguliwa na Mungu, Ruto apewe muda afanye kazi. Nake Siala Siengo akasya, "Let's people protest. Hii Kenya ni yetu sisi wote." Nyinyi, na ĩndĩ nĩkwatĩ ũtũmani ũno etavya atongoi asu ma Ũkamba, easya, "Nyinyi ongeeni tu na hakuna kitu mumefanyia watu wenu." Nake Joseph Sila akasya, "Maandamano lazima kuanzia kesho." Pius Kilelu akasya, "Maandamano lazima ifanyike hata kama wewe ni nani, mimi ni wa kutoka Mwala." Na ĩndĩ maũtũmani maendee na kũka, ngũsyokethya nĩngũsoma maũtũmani ma Facebook. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. angĩ. Wathanthatũ ũũ wa matukũ 15 twĩ Ilovi Mũlolongo, ũtee wa 3Ds Hotel, flyover-nĩ ya Yellow. Wa kwambĩlĩlya matukũ 17 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Chula. Wa kelĩ wa matukũ 18 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ wa matukũ 19 twĩ Matiliko kwa Steve Kinguti, Chambio Inn. Wa kana wa matukũ 20 twĩ Nunguni ĩtina wa AIC DCC Bookshop, kũng'ethanĩsya na Kisasa Agrovet. Wa katano matukũ 21 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Stacyl Hotel, na wa thanthatũ matukũ 22 Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Kanaani Hotel. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Karibu nĩendee na kũmanyĩthya, na ĩndĩ o tondũ nĩwetete ngũsoma maũtũmani o mavũthũ nthĩnĩ wa Facebook. Ve mũndũ ũkwasya kana, "So we elected you to go and support punitive bids." Titus Kwethya backup. Ene nĩ ala ayumbe ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. Ũngĩ vano nake asya, "Vaa Mwingĩ tweteele MP witũ atwĩe go mwone vala Kalekelye nĩ ngũmbaũ." Joseph esie kwata mbau maandamano. Nake ũngĩ easya atĩĩ, "No turning back," Benjamin Mbithi. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ kenda tũendee na maũvoo easya, "We are ready, Upper Mwala, Kawaya ukae mbali," Dennis Musembi. Asu nĩ ene nthĩ. Nĩngũendeea na kũsoma maũtũmani menyu o tũendee. Ĩkundi yĩmwe ya Akenya ala mekalaa nthĩ sya mũingo nĩyambĩĩisye ũkũlyo wa kũsukumĩa maovisi ma silikalĩ nthĩ sya nza kũsyosea matambya ma kĩ-mĩao ndongoi sya Azimio ĩla ĩtwaĩĩsye maandamano. Samuel Ireri nĩ, na ũla nĩ ũmwe wa atongoi ĩkundinĩ ĩĩ, nũkũtũla mũtĩ ngalĩko ya ũlei kwa kĩla ũkũweta ta ĩetete ithokoo na wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ kwĩsĩla maandamanonĩ aa. Aineenea mbee kauntinĩ ya Embu, Ireri nĩwaweta ta ũkũsukumĩĩa kũĩkĩĩthya malĩ ya ndongoi ii sya ũlei ĩla yĩ nthĩ sya nza nĩ yathoow'a. Na ĩndĩ nĩ kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ atongoi kauta ma Kenya Kwanza kuma kauntinĩ ya Embu, o tondũ Ben Mũsaũ ũkũlivoti. Atongoi kĩvathũkany'o kuma ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza kuma Mbeere kauntinĩ ya Embu matongoew'e nĩ mũyumbe wa Mbeere ya ĩũlũ, Geoffrey Ruku, meweta Wakatatũ ũũ ũkĩte taw'o ũkwĩtha wĩ mũthenya wa mwĩso wa mĩatĩanĩo yĩna ithokoo, nĩkwĩtha silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyĩtĩkĩlanie kwa vamwe na meekĩa matambya ma kũsiĩĩa wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ kavindanĩ ka mĩatĩanĩo. We sat down as the Kenya Kwanza leadership yesterday, and we agreed in one voice that on Wednesday will be the last day when Azimio and Raila Odinga and his team will do demonstration in the Republic of Kenya. I am asking the church to pray for Kenyans and for leaders, and especially also for the president, because we made a decision yesterday, and it's a very firm decision, that it will be the last day when we will have violent demonstrations in the Republic of Kenya. Ruku eweta mũtalatala wake wa kũsiĩĩa mĩatĩanĩo ta ũvikĩĩte na ũkwatwa mbau nĩ silikalĩ na atongoi onthe ma Kenya Kwanza. Nimekuja na mswada. I have a bill called Maandamano Bill. This bill received very strong endorsement yesterday at State House by all the leaders, all the members of parliament, governors and also senators who were there, so that we can be able to regulate the way demonstrations are done in the Republic of Kenya. Nake mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Manyata Gitonga Mũkũnji nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kũla kwĩ ndongoi sya Azimio, Martha Karua na Jeremiah Kioni, kumana na ithokoo aiweta ĩlembeta ya Mount Kenya ta yĩthĩĩtwe yĩ kũnĩku mũno kumana na ũteti wa Raila Odinga. Huku Embu, sisi tuko focused. Na sisi tuko mashambani. Sisi tuko kwa mabiashara. Wewe Raila Odinga, na hiyo kichaa yako hiyo ya kufikiria Kenya itabaki kuwa slave ya wewe kukosa kushinda uchaguzi, tafadhali, na mimi nakuomba kama kijana ambaye ako in the National Assembly na ametumwa na watu wake wa Manyata, achilia serikali ifanye kazi yake. 2027 we jipange. Hata kama uko 87 years, ingia kwa debe tena, ushindwe tena, na sasa uende nyumbani Bondo, uache sisi tuendelee na kazi yetu. O kavindanĩ kau, ĩkundi yĩmwe ya Akenya na ala mekalaa nthĩ sya mũingo nĩyambĩĩisye ũkũlyo wa kũsukumĩĩa maovisi ma silikalĩ nthĩ isu kũsyosea matambya ma kĩ-mĩao ndongoi sya ũlei Azimio One Kenya, ila syĩthĩĩtwe iitwaĩĩsya mĩatĩanĩo, aiweta ta ũkwĩkĩĩthya malĩ yoo na ĩla yĩ nthĩ isu nĩyathoow'a, kwĩtha ndongoi ithi syĩvaa koti nthĩ sya nza na kũema kũĩva vaa Kenya. All these leaders who are leading these maandamanos, they just come and pretend in front of us. When you go to the US, they have mansions. Nyũmba nene, mansions, big cars, boats. They live like kings and queens back there. When they take vacations, their kids are all over, just making sure there's just chaos because they have a lot of money. What you have decided is this. We are petitioning each diaspora person, a Kenyan who lives outside Kenya, that means Uganda, South Sudan, Somalia, America, Canada, Australia, Germany, France. If you're a Kenyan, we are putting a petition together to talk to your local government, to talk to your governments, states governments, to ensure that sanctions are put in place for these people. They cannot destroy Kenya and go live outside well. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nthĩnĩ wa valũa wa mũtetei wa aki sya ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni, Justus Mũtukũ, kũla kwĩ ngavana wa kaunti ĩsu Mutula Kilonzo Junior, silikalĩ wa kaunti nĩwendeka ũkũne syĩndũ kwa umĩlu. Mũvĩa wa ũiiti kauntinĩ ĩĩ wĩendeka kũalyũla ũthũkũmi nĩkwĩtha wendee na kũthi nthĩ mũno mũno sivitalĩnĩ wa Makueni County Referral. Caleb Kyalwa Mũtũnga na ĩlivoti. Tũangĩĩe ũkwatanĩsya ĩlungu ya mwaka ũmwe kuma silikalĩ mweũ wa Ngavana Mutula wosa ũtongoi. Na nthĩnĩ wa valũa wa Justus Mũtukũ, ũla nĩ mũtetei wa aki sya ene nthĩ kuma ĩlembeta ya Ũkambanĩ, nĩumbũlile maũndũ kauta amwe ala silikalĩ ũũ wĩkĩte nesa, ĩndĩ aweta kana kwĩ syĩndũ ilĩ itatũ ila yaĩlĩte nĩ ũkunĩkĩla. Mbee, Justus Mũtukũ nĩwamĩnenga kw'oko silikalĩ ya Makueni kwa kwongela ũtemi na ũthanthasya wa nzĩa kwĩsĩlwa mũvĩa wa ũkui. Ĩngĩ akĩweta kana mĩtalatala ĩla ĩneekĩiwe nĩ kaunti ya kũmbany'a koti kwĩsĩla nzĩa sya matukũ aa kana tekinolonjia nĩ ĩtambya ĩseo na ĩla ĩnakũsĩĩie Makueni kũmbany'a koti mwingĩ ũkĩlyanĩlya na mwaka mũvĩtũku, ĩvinda ya ngavana ũla ũnaumie, Professor Kivutha Kibwana. In fact, ngatwĩa correct nasya department ya roads vaa Makueni County ĩtayo ĩthũkũmangĩte mũnangango nũndũ ĩtĩkwona malelũ maitũ me maseo. Na twasisya wĩse kwĩthĩa nĩ nũndũ isu nila physical titonya kũsyona na metho. Kwoou no nginya tũkasisye. Nĩtũngĩa serikali ya kaunti mũvea nĩkwĩthĩwa nĩ katika ĩla yĩtawa revenue collection nĩna improve vanini, lakini still ve room ya kuimprove o ĩngĩ. Ũndũ ũmwe ndonya kũmĩ advice nĩ kana wasisya katika soko ta Wote kwa ngelekany'o vaa tũĩ, vena parking, na parking fee, andũ ala methĩawa mosete parking fee, ĩta mekwosany'a mena wia, ũkethĩa nĩmeũsya ngalĩnĩ ya ũũ, na nĩtamĩkĩa kĩlambu nĩvatonyeka thĩna, kana ve kĩla syĩtawa political inclinations. Wĩthĩa mena wia. Nyie kĩla ndonya kwasya nĩ kana department ya finance ĩla yĩna mandate ya kwosany'a revenue Makueni County, yĩthĩwe na mũndũ wĩtawa prosecutor. Nũndũ ve andũ mekw'oka makathreaten aa mekwosany'a ĩ revenue. Nĩkwĩthĩwa andũ asu measya nĩmesĩ ngavana. Kwoou tienda ngavana athũkũme ate kũsisya ĩ ngalĩnĩ ya ũũ kana ũũ ũkũshughulikiwa nũũ, nĩ kenda wese kwĩthĩa nĩtosany'a koti. Nũndũ ĩla tamba kũvikĩa target ya koti, wĩthĩa mbesa ila tũnengwa from the exchequer national government, tũkatĩka nengwa syĩ less. Kwoou tamba kũsany'a koti ũndũ vaĩlĩte, ũkesa kwĩthĩa mbesa ikanengwa syĩ nini, na ũthũkũmi wema kũvikĩa mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Ĩndĩ o na wĩ o vo, Justus nĩwaweta kana vai na umĩlu nthĩnĩ wa mĩradi ĩmwe, ta mũradi wa mwaka mũthelu ũla ũnakũsĩĩie aĩmi makĩnengwa mbeũ ĩla ĩnaĩ ya lato wa kĩmanza kya silingi milioni 150. Kĩla kĩngĩ nawetete ũvoo wa accountability, kana umĩlanĩlu, transparency, nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa serikali ya Makueni County. Twĩ na makũlyo maingĩ mũno vyũ nĩkwĩthĩwa nĩtĩsĩ mwaka mũvĩtu ĩla ĩtawa March, April, May, season ya mbua, serikali ya county nĩyanenganie mbeũ ya worth milioni 150. Lakini twasisya the manner kana process ya kũnengane mbeũ kũ distribution, twĩ na makũlyo maingĩ mũno vyũ wese kwĩthĩa ve mbesa tiende na kũkũlya, nĩkwĩthĩwa nĩkwona teka social audit nĩtĩkwona vaa vena gaps. Nĩwaweta kana mũvĩa wa ũiiti ũendee na kũthi nthĩ mũno mũno, akĩtinĩa sivitalĩ wa Makueni Level 5 Hospital ũla wĩ vaa Wote, na ũla waweta kana kwa kavinda nĩwĩthĩĩtwe ndũkosa ndawa na ũthũkũmi kwa wau wetha ũkĩthi nthĩ. Nĩwenda Ngavana Mutula akunĩkĩle maũndũ aa. Andũ ma Makueni County mathi vaa sivitalĩ mena mathĩna maingĩ mũno vyũ. Nĩkwĩthĩwa nyie nĩnaendie vo, nyie nesyaĩĩsya. Mũthenya ũmwe wesa kwĩthĩa twĩ ĩa wĩoo, na vaya katika emergency wing, ve ndakĩtalĩ o ũmwe, clinical officer ũmwe. Na andũ aingĩ, amwe nĩ aũmĩu, nĩmekũua, nĩmatĩnangiwe, nĩmakwata majeraha, lakini meatendiwa nĩ clinical officer ũmwe. Kwoou, kwĩsĩla department ya health, vena thĩna mũnene mũno vyũ nĩkwĩthĩwa ona wasisya, ethwa nĩ mũwau, nĩwathi vuvu, nĩwaandĩkĩwa ndawa ila waĩlĩte kũkwata katika kuma pharmacy. Nĩ lasima athi kũũya nininĩ, katika pharmacy ila sya kĩmbene, ndienda kũweta masyĩtwa, athi akathooe ndawa vau. Ona bandage, nĩmeũthi ũkathooa. Ũkethĩwa mũtũlĩku nũkwendeka na bandage, wĩwa enda nza ũkathooe. Ndawa ila syũkwatĩkana katika masivitalĩ maitũ, na Wote sivitalĩ ĩsu nĩ ya referral. Kwoou, chief officer wa department ĩno, no nginya yũsisye ũndũ ũtavya nthĩ nũndũ nĩvalikile thĩna. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo Wote, kaũntĩ ya Makueni. Tuo Makueni nĩ kana silikalĩ ya katĩ yĩ mwamba na ila sya kaũntĩ nĩsyendeka kwĩkĩa mawalany'o methĩanu kũkitana na kwongeleka kwa syĩko sya ũtũmĩi wa mbakĩ ĩla yĩthĩĩtwe ĩyũaa mbee wa andũ 6,000 kĩla mwaka vaa Kenya. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũtaalamu wa kũkitana na ndawa sya kũmila na kũtũngĩa mĩtuo kwĩsĩla kĩsesenĩ kya The Good Shepherd Treatment and Rehabilitation Center, kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, Bwana Dominic Mutinda, nĩwaweta kana silikalĩ tayaĩle kwĩkĩa mĩtalatala ya kũketha na kũnyaĩĩkya mbakĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya ndĩnavikĩa andũ ala mate na ũthei wa kũmĩtũmĩa. Kennedy Mũlinge na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Dominic aineena nĩwaweta ũkunĩkĩli wa oyu mĩtũkĩ wa mũvea wa NACADA wĩonany'a ũtũmĩi wa kumbatũ kana mbakĩ ũendee kwambata mũno katĩ wa mũika. Kĩndũ kĩla ũkũweta ta kĩendee kũmekĩa mũisyonĩ kumana nayo kwĩtha yĩ ĩmwe katĩ wa ndawa sya kũmila ila siũtũmĩka kwa kĩwango kya ĩũlũ. Waisya katika ii drugs, ũndũ syĩnthaa itongoetye syĩ drugs itatũ, venthaa ve ũkĩ, sikala, tobacco, na venthaa ve vangi, na maybe vwĩthĩo mũkuka. Na twĩnthĩte twĩna concern ĩũlũ mũno about tobacco, nũndũ ĩtũmĩĩtwe yu ũndũ ĩtaĩlĩte ntha ndĩtũmĩwa. It is giving us about 90% ya all lung cancer syumanaa na tobacco, 90%. Na waisya kĩ ndunia yonthe ũndũ ĩvw'a andũ milioni 7 nĩmakusaa kĩla mwaka nũndũ wa ũtũmĩa sikala. Na ve andũ ala matatũmĩaa sikala, lakini menthaa me vakuvĩ na ala matũmĩaa sikala. Namo asu tũkaa tũkasya nao about 1.2 million. Andũ asu namo nĩmakusaa kĩla mwaka nũndũ wa ũtũmĩi mũthũku wa sikala. Ĩũlũ wa kĩĩ, mũtaalamu ũũ kuma kĩtuonĩ kyake kya The Good Shepherd Treatment and Rehabilitation Center kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, aiweta kumbatũ ta ũkanĩte na mĩisyo mingĩ o na katĩ wa andũ aima ala methĩĩtwe maimĩtũmĩa. Tobacco nĩyetae lung cancer. Tobacco nĩyetae wambatu wa nthakame. Tobacco nĩyetae mood disorders. Tobacco nĩyetae stroke. Tobacco nĩyetae diabetes. Tobacco nĩyetae syĩndũ mbingĩ, all types of cancers nĩyetae. Na kĩndũ kya mwiso kĩla kĩnthaa kĩ worrying mũno nĩ wena twavika katika reproductive health. Nũndũ mũndũ kũtũmĩa tobacco mala maingĩ nĩtwĩnthaa nũsyaa syana, mũndũũme no asyae syana syĩna birth defects. Nũndũ nĩ affectia the production of the sperms and na the nini, etha nĩ mũndũ mũka nake no ambĩa enthe na thĩna wa kũsya, no enthe na kĩndũ kĩtawa preterm kana akasya akesya ũtetheka kana katanavikia ĩvinda yako. Ve kĩndũ kĩtawa stillbirth, no endee na ũnywa sikala kana kakw'ĩa ĩvu. Silikalĩ sya kaũntĩ syĩ mwamba na ila ya katĩ iendeka kwĩkĩa mawalany'o maĩlu ma kũthũima ũvandi, kũketha na ũtũmĩi wa ndawa ĩĩ ya kũmila, nĩ kana kũĩkĩĩthya amũika ala mekwoneka nomo kĩtei kĩnene mainavikĩwa. Ĩũlũ wa kĩĩ, amũika aa namo maendeka kwĩvetangana na ndawa ii katĩ wa ndawa ingĩ kĩvathũkany'o sya kũmila. Mwĩao ti vo wĩnthaa wĩ stipulated nesa. Serikali na county government na central government nĩmaĩlĩte uma nesa, makaumya mĩao ĩmwe, ũkesĩthya nĩyenekee nesa. Ve kĩndũ tũkĩtaa distribution, nao ũtumba kũuma vaya mũndanĩ wendaa ata, ala mamĩandoliaa nao. Ve kĩndũ kĩngĩ tũkĩtaa sales, ĩteaa aũ, nao ala mateawa. Kũtentha ndũteawa syana sya sukulu, syana nini syĩtewa aũ. Na ve kĩndũ kĩngĩ kya mwiso tũkĩtaa consumption, ala maũtũmĩa nao. Nũndũ ndũyaenda ũtũmĩwa na andũ anini, andũ aa mena mũika mũnini w'o yendee kũete thĩna. Ya mwiso ti kũla kwĩtawa kũ raise tax, kũkĩlya tax, ũsyethĩa ĩtha sikala ĩtesawa silingi, ĩtha tũsikala tũtatũ tũtesawa silingi 20, nĩkoka sikala yatewa mbesa mbingangĩ nĩ kenda wĩsyethĩa nĩ ya discourage andũ amwe na mũika mũnini kũtũmĩa. Ketha nĩ kĩndũ ta tũindo tũtũ tũtũmĩawa mbakĩ, nao ala maseũvasya iseũvaw'a ata, iregulatiwa nao, nao ala mawetaa ĩũlũ wa cost. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na mũthya nĩ kana mbee wa ene nthĩ 500 kuma isionĩ sya Mĩkĩndanĩ na Mĩrĩtĩnĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Njovu, kauntinĩ ya Mombasa, meĩkwatw'a kũkwata mavalũa ma itheka ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ĩĩ kũminũkĩlya ĩseso ya kũmbany'a valũa isu. Ene nthĩ aa nĩmoonany'a ũtanu woo maiweta ta mekalĩte isionĩ ii kwa ĩvinda ĩasa mate na mavalũa aa. Minista wa itheka kauntinĩ ĩĩ, Mohamed Hussein, nĩwasya kana mũvea wake nũkũĩkĩĩthya ene nthĩ ma Mombasa nĩmakwata mavalũa aa ma vata. Angelina Mose nĩ livota witũ kuma kauntinĩ ya Mombasa. Kwĩanana na minista wa itheka vaa kauntinĩ ya Mombasa, Mohamed Hussein, nĩ kana mũvea wake nĩwĩkĩĩte malony'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana ũsikwota vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩwathela kwa kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ nĩwakwata title deed. Hii exercise hii ina lengo la kuweza kusafisha sitofahamu zote hizo na nyinginezo ambazo tutakuja hapa na tutazijua leo, na ili tukiwa kule ofisini na kamati itakaa ili iweze kutatua hizo shida zote ambazo zitapatikana kwenye zoezi hili. Ene nthĩ 1,500 nĩmavanĩĩte kũkwata title deeds ino nthĩnĩ wa sub-county ya Jomvu. Minista Hussein aiweta kana nĩmakũendeea na ĩseso yĩĩ nthĩnĩ wa sub-county syonthe syĩ thanthatũ vaa kauntinĩ ya Mombasa. O na wĩ vo, ene nthĩ ma Jomvu nĩmakathĩĩe vanene ĩtambya yĩĩ ya silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kwa kĩla makweta kana nĩyĩkũvikĩĩa kũmina ngusanĩsyo sya itheka na ila syĩthĩĩtwe ne thĩna mũnene vaa kauntinĩ ya Mombasa kwa kĩlungu kĩnene. Hili zoezi litazuia fujo, maanake watu wengi, ploti za watu zimekuwa encroached. Mtu una namba yako ulipata kwa kaunti, ikijafika kwa ploti yako imeandikwa jina mtu mwingine, unashangaa, ama ukute ploti yako imejengwa. Hivyo ndio visa ambavyo tumeshuhudia. Ĩngĩ nĩmakũweta kana yu, ĩtina wa kũkwata title deeds ii, vaikethĩawa na syĩko sya itonga kũmavena ene nthĩ itheka syoo. Manake utakuta mtu yuko kwenye ardhi na kumbe kuna mwenyewe anayemiliki pale. Sasa utakuta sana sana tu ukija hapa kwa DC unakuta cases ni nyingi. Huyu anakuambia ni kwangu, yule anakuambia ni kwangu. So hili zoezi litasaidia sana kusuluhisha matatizo ya mashamba. Ĩseso yĩĩ ya ene nthĩ kũsũvĩwa kana mavalũa moo ma itheka nĩmaĩlĩte matanamba kũnengwa title deeds ii nĩkũkũendeea nginya Wakatano sub-county-inĩ ya Jomvu. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Angie, twĩvika vau mũthya, na ndolĩtwe nĩ kana kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ asesei kana security ya ndongoi sya Azimio, evo Raila Odinga na Kalonzo Musyoka nĩyavetangwa kana oyu tũneena mayĩna ũsesei, maovisa ma volisi ala methĩawa manengetwe nĩ silikalĩ ma kũtambany'a namo na o ĩngĩ kũsunga mawĩkalo moo. Kavindanĩ kau, MPs kana ayumbe 50 ma Azimio namo nĩmavenwa security, mayĩna security. Magavana ana ma kuma ngalĩko sya Nyanza, gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o, gavana wa Siaya James Orengo, na gavana wa Migori Ochilo Ayako, o namo nĩmavenwa asesei moo. Kĩĩ nĩ kumana na mĩatĩanĩo ĩla mavangĩte na kwathana kana Wakatatũ, Wakana na Wakatano no matwaĩsya mĩatĩanĩo. Ĩndĩ silikalĩ nĩnayavie vai maandamano maũtwaĩw'a yĩngĩ, na ĩndĩ nĩtweteela twone kana nĩmeũtũngĩwa asesei moo kana vethĩ ata, na tweteela ĩngĩ twone Wakatatũ, Wakana na Wakatano kana kwĩ maandamano. Tũimina motũmani maku kwa mĩtũkĩ. Ve mũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV maandamano mevo, tavya Kawaya twĩ namo mũno. Ehe. Ũsu nĩ Kyalo West. Na ĩndĩ mũndũ ũngĩ vaa akasya atĩĩ, Mũtongoi TV nĩ Gideon Mwinde kuma Tumba Kasinga, Machakos, maandamano twĩandamana mbaka Ruto okĩlye moko. Na ĩndĩ mũndũ ũngĩ vano akasya, aha, okay, ũtũmani wa 23915, Mũtongoi TV Expressway ĩsu twaka ala twĩ na payslip, twambĩe naku Erasto, na tũina ĩvo ĩyanangwa nĩ SC from Changamwe, Mombasa. Na ĩndĩ wa mũthya ngalĩkonĩ ĩno ya 23915 yasya, ene nthĩ amũkai tene Wakatatũ na mũyĩthĩwa mwĩ ngũnũ, wĩ vala wĩ nĩ kũvyũ nĩ Jansi kuma ngalĩko sya Makueni. Ndikunĩkĩla maũtũmani kuma ngalĩko ya YouTube kana ngalĩko ya Facebook. Maandamano lazima tunangoja mpaka lini? Na tuliambiwa siku 100 ikuwe sawa. Ũsu etawa Ngũmbaũ Joseph. Nake Mike David, maandamano, maandamano ni lazima na vai kya tei. Nake Mũlĩsa Mĩtĩnĩ, mwana ũsu etawa Mũlĩsa Mĩtĩnĩ, easya maandamano lazima. Na ĩndĩ, aha, ũtũmani ũngĩ vano, Fredrick Mwanzia ekũlya, Ijumaa nĩ ĩndĩ? Ijumaa nĩ Wakatano. Okay. Na ĩndĩ nĩenda ũsoma ũtũmani ũmwe wa mũthya wa Sanita Paul, easya, mbaĩ ona ndesĩ kĩla ũkũneena na nũemetwe nĩ kũseũvya ilasi sya sukulu kwake, maandamano lazima. Na ĩndĩ mwana Rebecca Kongoya Mombasa easya, Kongoya Mombasa, maandamano ni lazima. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea mũno kwa kũtambany'a nakwa nginya vau twavika mũthya wa ũvilingi. Mũvea ũngĩ wĩ mwanya kwa ala mandetheesya kwaĩlya mevo aandĩki maitũ ma maũvoo kuma isionĩ kĩvathũkanganyo va Ũkamba, Ilovi na Mombasa. Na ĩndĩ Teresia Mwende va studio kwa kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa.